ဆိုတော့ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်တို့က ဟို ပါတီစုံ ဒီမိုကရေစီစနစ်မှာ ဒါ သိပ်အရေးကြီးတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဘယ်သူနိုင်နိုင် ဘယ်သူရှုံးရှုံး အမျိုးသားအကျိုးစီးပွား အမျိုးသားလုံခြုံရေးဆိုတဲ့ ကိစ္စဟာ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Añárar ador jodis bái ókkol, onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Añárar cómot bái ókkol, aijja audio clip aní bái ókkol, news aní, alhamdulillah, eilla Arkan News bái ókkol. Bái ókkol, onora clip no fúni honikka no zai bái ókkol, aijjar clip onora hás gorí bái ókkol fúniba. Arekkán bái ókkol, request óibo bái onora. Bái ókkol, thaim onora video last foijjonto fúniba bái ókkol, onora fúni faille bái ókkol, onora beci bála óibo bái ókkol, aijjar news in. Bái ókkol, video gom laile onora like, comment gorí diba, saile video onora ki goriba, share gorí diba, hámaká bái ókkole saibolla beggún házar cót gorí diba bái ókkol. Ehón cómot mazé bái ókkol Arkanor mazé honik gorí zulum gorédde bái ókkol, Mog maiya mutallek news aiccé bái ókkol, beci important news bái ókkol. Onora tóile bái ókkol audio clip fúni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Meyu Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Yián tó ekkán Borma zubanor video clip, 1 minit 17 sekend. Zará Burmese fori zano, uottú screen or maze dui line leká dekó de, iín fori saile ore hotá hoiyé de híinor maáni, e dui line hotá leká yián or maze kúli giyé. Kúle hále hotá e dui line or maze lekí de yián. Héçe ki lekí de hoi fare né? ရခိုင်ကိစ္စမှာတဲ့ နိုင်ငံတော်က တိကျတဲ့မူဝါဒရှိဖို့လိုတယ်တဲ့။ Arkanor hálot, Arkanor mutallek decór torfóttu ekkán ói fare de, endilla ekkán muwada on zorurot. Buijjó né? Ki hoiyé de? Arekbar hoi bái ende buzó. Hás gorí Arkanor mosala. Arkanor mosala yiánore Borma fura decór torfóttu, mani hókumotor torfóttu ekkán ói fare de, endilla ekkán muwada, endilla ekkán wada hát on de asé beci zoruri. Hotá buijjó né? Aró hoódde hondilla, decóittar ziín de asé hál haliyot ókkol asé, decóittar pablik ókkolor mutalek. Iín hoóde bodolile bodolibar de hásá, decór de yián muwada asé, hás gorí decór ekkán eçe mani dudhuilla, ekkán decór ar ekkán decór pablikor. Decór pablikor híyan de asé bodolile bodolit fare, lekin decór ekkán ziyán ain kanun asé, ekkán muwada asé, fura Borma mulukor, yián de asé añáráttu borabor rakí faron, borabor gorí faron, añárálla buli beci zorurot. Yián kella hoiyé de hoi fare né? Eçe hás gorí ရခိုင်ကိစ္စမှာ hoiyé. Hás gorí Arkanor mosalar mutalek hoódde. Buijjó né? Eçe hoitó saádde hás gorí Arkanor mosala. Hoódde Arkanor mosala yiánore fura decóttu miliyóre de asé yiánore hál gorí faron beci zorurot en hoódde. Tar mani beci lamba uçé yiánor mani. Ek ek zonor buzá dhilla dhilla óit fare, lekin añár buzá ki hoi fare né? Hotá yián awaz di de kella hoi fare né? Moge zetór maze Arkanore kobza gorí felaiyé, Mog bagi ókkole. Te hókumotor torfóttu de asé, hé, yiánore Mog bagi loi, Mog loi miliyóre de asé, ítara ki saádde yián óiye de decór mosala. Yián óiye de decór mosala. Ítara ki saádde, ítara loi mili zuliyóre de asé, yián hál goron beci zorurot decólla buliyóre. Yián hoódde. Tóile tar mani, Mog bagi loi, militari loi maramari óiye, iín de asé age zaiyóre tara tara mili zaibói. Iín icára, buijjó né, yar age Min Aung Hlaing hoóil de asé, zeduggún hátiyar dóijje de, tuáñra party ókkol asó, hátiyar dóri maramari gorátte aró tuáñra hókumot loi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tuáñrar bái Muhammad Ilyas, Thailandottún hás gorí báiyain ókkol. Beci ekkán perecanir hóbor loiyóre onorar hañsé házir óiyi. Zana táibo fottí zonor de asé hás goríyóre Arkanor mazé beggún hóbor battiri loódde endilla hoitó mone hoór, beggúne hóbor battiri rakíba buli acá gorír hás goríyóre. Toi yar Romzanor thaim ói goillé gái, zibá hás goríyóre ehón Busidongor mazé ei Arkanor de asé zaga bozaga ar báiyain ókkol. Toi beci zulum ókkol soler ehónor thaimor mazé. Zulum hoódde 12-14 bosóijja maiyafuain lóti loiyóre, ei 12-14 bosóijja hoódde iín aijjó gura fuain hísabe, gura morot fuain lótiyóre de asé hás gorí zedún Rohingya Ar dase Arkanor zobinor mazé dase mozlum ókkol asé, itarar uttú dase hás gorí zedún eçé noiya Mog terroristor fuain hodún dase zun Mogor zonom zun asé, ítara ehón bicí dase mojburi gorí félaiye, hás gorí ze ítara fara tara furat di félaile ítarare dase bilot tilot mazé zendilla ekkán ekkán bacá honó dhoilla mari táki faribó buli kiyal goijjíl. Te ehónor thaimor mazé hás gorí aijja ín solodde báiyain ókkol, hás gorí dase 10 tarík lóti, 10 tarík, 8 tarík lóti hísab gorí faribá. Te aijja te 17 tarík, 18 tarík goli gutiriya. Te beggúnottú dase hás gorí 18 tarík, 19 taríkor mazé ruza, te mugót óibo de endilla dase añárattú ruza. Fottí zonottú dase ruza yó foóñiccé goi. Te eçé zun Rohingya, e dase zun Mog bagir mazé dase Mogor zedún Mogor zonom ókkol asé, ítara dase hás gorí Moge nogoillé yó, ó Rohingya Mog zun asé, terrorist gurupor mazé cámil ói giyé de ítara ehón farar maiyafuain morotfuain basito noder. Toi eçé buragun bade biyata morotfuain, biyata maiyafuain zedún manúic asé eriya hás gorí zedún dase ei mazé cámil goríbolla buliyóre bicí, ítara bicí dase hás gorí hotá dun mair báiyain ókkol. Toi zulum goríbolla loi giyé yó dóri dóri fottí zagattú fottí zonor báiyain táiyain táki bode asé bái boinain. Te onorattú hóbor asé de yián hoitó mone hoór. Te hóbor no tákile onora fúno. Te bicí zulum gorér báiyain ókkol, hás gorí Arkanor hálot ehón bicí hóraf. Toi kiyólla manúic hon surot loiyóre zaibói de, ar zun dase Mogor zonom zun dase terrorist bagi bútor goli giyé de ítara, ítara ar beggún zulum ítarar áta gorá bad diba. Toi hás goríyóre Cálimma hoódde Sansi Farangor, buzí no, Sansi Farangor Cálimma dase ítare. Te endilla endilla bout, ei zedún dase hóraf manúic accíl beggún te ehón terrorist Mog bagi loiyóre cámil ói giyé de ítara farar mazé asé de manúic inore bicí zulum ókkol gorér, bicí mojburi gorér, fuain dibolla, zer maiyafuain dibolla. Te maiyafuain ere mojjid yó asé, loizaiyóre dase training goijjé de añárar maiyafuain te bicí norom. Te endilla mojjid yó asé né báiyain ókkol, onora hóbor battiri rakó, hóbor battiri lo. Toi hon hálot goillé añára dase yiánoré bon gorí faijjum de hotá yián. Toi ARSA mazé yó dase fottí zone dase ARSA mazé yó zin zedún Rohingya Mogor fuain goillé, zedún dase Mogor zonom zun goillé, ítararé sira goríyóre dase gáñthi ókkol diyé buli. Te inor mazé zaiyóre zobordos hámela goríyóre iyóre maribólla buli iyóre kucíc gorá foribó. Ibá in ARSAr mazé tuáñra yó dase pressure dalo, hás gorí ARSAr mazé, ARSAr commander or hañsé foóñse fán, naib amiror hañsé foóñse fán, hás gorí iyóre morkosot foijjonto iyóre foóñse fán, inore hotáre tuli dóro báiyain ókkol, zeén gorí faro en gorí, añí hotá hoóidde inore share goró. Toi eçe kiyá basibar nái, yá endilla gorí manúic neilti yó noder, maincóre amotta manúic neili zaibólla buli iyóre giya goijjé de, ibáre amotta alu diyé de, tuáñra no zaiyó goi, tuáñrattún ar manúic zon no loi zaiyum, tuáñra zerfuain terfuain no loi zaiyum, no cámil no goijjum, en hoiyóre iyóre beggún loitto no diyóre dóri felaibólla, endilla duñrai duñrai dóri diya asé, dóijje diya asé. Buijjó né báiyain? Toi ehón Sindong, Ulafe, Rohingya dom, oinno oinno hár zaga ba zaga dase bañca mari mari iyóre táikke de fuimali, oinno oinno zagar mazé, fottí zagar mazé zedún Rohingyar fara ókkol asé, fara agor furan fara asé, ei dase Cék Óstram hade dase fara baindé asé, ítara asé, noiya noiya amotta gór ókkol, bañca ókkol mari táikke de ítarare yó beggúnore milaiyóre hamin cúru goijjé, onora dase inor uzu kiyal goró. Te eçé endilla goródde basi no fare fán, hás gorí maincóre neilti yó no dibo, ítarar bonnai óibo buli Bangladecót faraito yó no dibo. Faraito no didde hone hoór, ar entún hóbor tóbor no fa fán gorí en gorí ore maincóre endilla gorí mojburi gorí felaibo en ókkol. Te inore dase zeéntu faro entú hóbor giri loiyóre fura duniyair mazé tuli dóro. Toi terrorist bagir mazé dase hás gorí ore pressure foóñsaibolla kucíc goró. Añí nisor kilifot zai, kilif yián bicí lamba ói zargói. Toi Rohingya CDM gurufottún pabilis óibo. Onorá de asé beggúne yián zeddúr faro eddúr share goríba. E kilif aró ekkán ók, diyán ók, tiniyán milaiyóre endilla goríyore de asé diyán óile diyán, toi fottí zagar mazé share goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrar bái Muhammad Iliyas, Thailandottún.